Pamiarsa, sampun kapanggihin virus pneumonia ring Wuhan, Tiongkok, daweg galah sane lintang, majanten dahat ngosahang krama. Perhimpunan Dokter Paru Indonesia taler mapangabdi majeng krama, mangda nincapang rasa waspada indik gejala panyungkan puniki. Mawali kapanggihin pneumonia ring Wuhan, Cina, daweg galah sane lintang, janten ngamolihang uratian saking samian panegara rumasuk Indonesia. Napi mawinan, sasampun kapanggihin ring Cina, virus inucap taler kapanggihin ring Singapura miwah Thailand. Organisasi Kesehatan Dunia WHO maosang, pneumonia Wuhan pinaka pinyungkan anyar, sangkaning kawentenan virus corona, inggih punika virus sane kakantenang pateh antuk virus SARS sane kasub ring warsa 2013 lintang. Nampenin indik punika, Perhimpunan Dokter Paru Indonesia mapangabdi majeng para krama mangda nenten dahat osah. Spesialis paru saking Perhimpunan Dokter Paru Indonesia Erlina Burhan ring galah semeng rahina Sukra sane lintang ring Kantor Sekretariat PDPI Jakarta nlatarang, pneumonia puniki ketah pinaka infeksi utawi peradangan akut ring kawentenan jaringan paru sangkaning mikroorganisme sakadi bakteri, virus, parasit, miwah jamur. Nanging ring pinyungkan pneumonia Wuhan, pamidabdabipun inggih punika virus corona sane durung wenten vaksinnyane. Duaning punika, dane ngwewehin krama mangda nincapang rasa waspada yening manggihin tetiga indikasi utawi gejala saking pneumonia luire, panes, batuk, miwah sesak nafas. Krama taler kaaptiang sida nureksain angga ka rumah sakit yening ngamanggihin tetiga gejala inucap. Gejalanya kalau pneumonia itu mirip, maupun karena bakteri atau virus atau jamur. Pertama, demam, karena dia radang, ya. Ada demam, dan karena di saluran nafas menimbulkan batuk. Kalau kelainannya sudah luas, maka akan menjadi sesak. Ya, jadi tiga ciri itu, demam, panas, batuk, dan sesak atau kesulitan bernafas. Jadi tiga hal itu yang mesti diberi perhatian khusus untuk pneumonia ini. Salami puniki durung kapanggihin data utawi pamargi sane maosang virus inucap sida manular, wiadin katularin pantaraning manusa. Pinaka pangupaya nambakin ngranjingnyane virus pneumonia ka Indonesia, pemerintah sampun ngamargiang screening ring makudang genah ngranjing Indonesia sakadi bandara wiadin pelabuhan. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguni.